sınırı geçen Iraklı Kürtler. Bunlar da vefat eden Saddam Hüseyin. Selam dostlar, alemin ve halinizin en değişik kanalına hoş geldiniz. Şu an uyuyordum ben, Muhammed zorla kaldırdı, abi kalk gezek kalk gezek. Muhammed dedi ki abi gel seni şehir dışında bir yerlere götüreyim, gezelim dedi. Benim de aklıma bir yer gelmedi, Ramazan oruçlu, şimdi pek bir şey yapasım yoktu. Ama o Muhammed 177 kilometreymiş. Yakın da değil. Gidelim abi ya, dolaşalım. Dedi abi gel illa Süleymaniye'ye gidelim dedi. Ve şu an Süleymaniye'ye gidiyoruz. Bir de size Süleymaniye göstereyim. Süleymaniye'yi anlatalım. Burası Kürdistan Bölgesel Yönetimi'nin neredeyse en son şehri sayılır. İran tarafına, Irak-İran sınırındaki bir noktadaki en gelişmiş ikinci şehir mi diyelim, birinci şehir mi? İkinci. Erbil'den sonraki en büyük şehri. Doğru. Süleymaniye'ye gidiyoruz. Bu şimdi geçen sene su tutmaya başladı. Evet. 11 senede iyi su tutmuş. Çok yağmur yağdı ya. Şu an Erbil'in çıkışına Süleymaniye'ye doğru giderken baraj yapılmış, daha önce yoktu. Geçen sene bitti. Yeni bitti. Bir senede iyi toplamışlar. Aa çok güzel, tam kamp yeri olmuş. Evet. Daha önce burası aynı halifeti gibi aslında, etrafta insanların tarlaları, malları vardı galiba, da evleri, köyleri mi vardı? Evet. 2-3 tane köy altında kaldı bu. 3 tane köy şu an Suyun altında. barajın altında. Eski yolda burada suyun içine doğru girerken bitiyor. Bizde de böyle yerler var, bir iki tane, belki bu yaz gezip gösteririm ama bayağı büyük bir baraj yapmışlar. Vallahi öyle. Nasıl? Evet. Buralarda giderken böyle neredeyse sınır kontrolü gibi şey yapıyorsunuz. Şehir değiştirirken ya da şehrin 20-30 kilometrede bir şey kontrol noktaları var. Peşmerge güçleri şey yapıyor tabii ki, size ya da aracı kontrol ediyor ama yani asayiş. Onlar peşmerge değil mi? Yok, asayiş. Peşmerge nerede duruyor? Çoğunlukla sınırlarda. Böyle sınır yerlerinde. Anladım. Yoksa şehirler arası asayişler kontrol ediyor. O da... Bizdeki polis gibi yani. Evet. Bu. Peşmerge de bizdeki asker gibi. Doğru. Aynen. Bu arada ben dün Cilikurde'yi aldım ama giymedim henüz, birazdan giyeceğim. Sabah evden biraz acele ettik, poşete koydum. Gömleğimi giydim de biraz sonra kıyafetleri giyeceğiz çünkü şapkayı yapmayı da tam bilmiyorum. Biraz sonra giyeceğim. Süleymaniye merkezi öyle gezeceğiz. Şehrin dışı da böyle göstereyim. Biraz sonra da şehrin merkezine, içine görürüz. Acurlar çıkmış ya. İftardan sonra dışarı çıkarsak acur yiyelim. Kürdistan Demokrasi Partisi görüyorsunuz. Burası da Kürdistan Demokrasi Partisi'nin bayrağı nasıl olduğu bir parti binası. Kürdistan Demokrasi Partisi derseniz, kim derseniz de Barzani. Ama burası Talabani'nin partisinin elinde. Onun adı neydi? İşte her neyse. Celal Talabani. Aynen. Şu an oğlu var. Abi, evet. Oğlu mu, yeğeni mi? Oğlu. Şu an Kürt bölgesinde Talabani'nin elinde olan tek il burası mı? Burası. Geri bütün hepsi Barzani elinde. Evet, Halepçe bunların elinde. Doğu, Erbil, Akkaya çevresi. Yani İran sınırındaki noktalar Evet. Talabani'nin elinde. Talabani de burada işte A partisi, Barzani de B partisi. Aynen. Ama ikisinin arasında tabii ki güçler ayrılığı derin. İkisinin savunduğu noktalar farklı, çok siyasete girmeden. Barzani tarafı, yani Erbil'de bulunduğumuz nokta, Duhok, Zaho, Türkiye sınırı falan, oradaki nokta Türkiye yanlısı biraz daha. Hatta geçenlerde burada PKK olay yapmış ki ben önceden geldiğimde de buranın köylerine baskın yapıyordu hani bazı terör örgütleri. Çünkü Barzani hükümetinin Türkiye ile ikili ilişkilerinin iyi olmasından rahatsız oluyordu. Ama bu tarafta bizle çok arası iyi olmayan bir parti var. Ama yine de tabii ki bir Türk olarak gelmeniz, yaşamanız, çalışmanız hiçbir sorun yok. Yok.
Daha önce de yani buraya geldim, 2 kere gezdim, tozdum. Burada yaşayan Türkler de var, çalışan Türkler de var. Yine burada Türk şirketleri de muhtemelen vardır. Var. Yani hayat aynı. Evet. Sadece yönetimdekilerin şeyleri, siyasi görüşleri, dünya görüşleri farklı. Evet, şimdi Süleymaniye'de bir tabelayı göstereyim de size. Hem Arapça hem Latin harfleriyle yazmışlar. Şu an arkamda görmüş olduğunuz Saddam Hüseyin'in 1991 yılına kadar kullandığı istihbarat binasıydı. Özellikle bu bina anladığım kadarıyla son yıllarda özellikle Kürt halkını sorgulamak, kırmak, onların içerisindeki böyle aktivistleri, onların içerisinde böyle biraz milliyetçi tipleri yıldırmak amacıyla burada onları işkenceler yapmış, katletmiş. İşte Halepçe'ye gitmiştik hatırlıyorsanız. Halepçe katliamını da anlatmışım size. Orada kullanılan bazı bombalar, o zaman Kürtlere karşı kullanılan bazı ekipmanlar müzenin içerisinde vardı. Normalde bugün içerisi kapalıymış. Birkaç tane turist olduk. Bir kısmı, her yere giremedik ama birkaç tane yer açıktı. Oradan size görüntüler aldım. Tam böyle bir video yapmamı istemediler. O yüzden böyle yarım yamalak telefondan videolar aldım. Şimdi o görüntüleri koyayım. Az buçuk anlayın. Burası 1991 yılına kadar Saddam Hüseyin'in elindeydi. Kürt halkına karşı burada. Yani çok kötü şeyler yapmış. Gerçekten içeride biraz daha olunca hissederek anlıyorsunuz. Ama 91 yılında Peşmergeler burayı burayı kurtarmış. Saddam'ın elinden alarak Peşmerge'nin eline geçirmiş. 91 yılına kadar burası ama Saddam'ın elinde kalmış. Türkiye'nin buradaki insanlara yardım ettiği anlar. Türkiye sınırı bu. Sınır geçen Evet. Iraklı Kürtler. Bunlar da vefat edenler. Saddam Hüseyin rejimi tarafından. Soldaki bomba, bu da şarapnel parçaları. O insanların suratları falan böyle delik deşik oluyor. İşte bu bombaların içerisine yerleştirilmiş o şarapneller yüzünden. Şu an bu yerde gördüğünüz alanda mayın. Burası da Saddam'ın hapishanesi ve bu hapishanede sadece Kürtler varmış. İnsanlar buraya notlar yazmış. Burada şey diyor. Benim adım Muhsin.
Ben evde bir köşede otururken 15 yaşında beni gelip aldılar. 18 yaşında idam edildim. Sonra dedim ki annem babam bilin ki ben Saddam'ın rejiminden idam edildim. Namaz saatlerini yazmış. Şu tarihte ben buradayım. 18 Mart 1989. Sonra yazmış 16 11 1990 30 12 1990. Sorgusu biten dillerin burada hükmünün beklemesine bekliyorlarmış. Burası o kadar fazla ihtar varmış ki her 3 tane böyle 1, 2, 3 şeyin bir kişiye düşüyormuş. Evet. Yatıp kalkması, yemesi her şey 3 tane. Yani şu kadar yerde bir insan yaşıyormuş neredeyse. Orada duş almışlar, burada tuvalet ihtiyaçlarını vermişler. Burası da hücre. Tepede ufacık bir cam var. Şurada bir insanın sığmayacağı büyüklükte bir alan ve tuvaleti de aynı zamanda içeride. Burada herhalde ağır mahkumları tutmuşlar. Bu kimyasal bombaymış. Ne yapalım işte şeyde atılan bu, Halepçe'ye de atılan bu. Evet. Bir diğer adı da portakal gazı diye geçiyordu yanlış hatırlamıyorsam. İnsanların bedenleri, tenleri yanıyor, zehirleniyor ve can veriyorlar. Ve bunu yaparken de çoluk mu ölecek, çocuk mu ölecek, yaşlı mı ölecek, insan mı ölecek dinlemeden yaptı Saddam. Zaten bunu yaptığı bölgelerde de eli silah tutan erkekler zaten bölgeden ayrılmıştı. Dağlardaydı ama yine de onların çocuklarına bu bombaları atarak Halepçe'de çok büyük bir kırma yol açmıştı. Onunla ilgili de bir video yapmıştım, hatta şurada koyayım. Halepçe'ye direkt gitmiştim, orada da bir video yapmıştım. Şimdi bu ışıklı ve bol aynalı oda aslında olumsuz bir şey ifade ediyor. Bakın burada işte küçük, büyük böyle bir sürü ayna görüyorsunuz ve bu aynalar aslında hepsi bir insana. Tabii her biri bir insanı sembolize ediyor. Saddam rejiminde 182 bin kişinin şehit olmasına dair her biri bir insanı temsil ediyor. Bir de tavanda 5000 tane şey var, böyle ışıklar var. Onları da bu bölgenin değerlerini bombalarla böyle kırarak yok eden 5000 tane değerin yok olmasını sembolize ediyor. Yani 5000 tane insan bu. Yok, insan değil. Buradaki değerleri. Anladım. Buradaki değerleri kırma, bombalama, kültürel değerleri, evet, tarihi eserleri falan. Yani geçmişten geleceğe belki ışık tutacak şeylerin yok edilmesini ötürü böyle 5000 tane ışık tavana asmışlar. Ve burada irili ufaklı camlar var. İşte dediğim gibi çocuk, genç, yaşlı, yani küçük aynalar, çocukları, büyük aynalar, yaşlıları ve büyükleri sembolize etmek için böyle bir oda, geçit yapmışlar. Şimdi Süleymaniye şehir merkezine gidiyoruz. Muhammed bize gezdirmeye devam ediyor sağ olsun. Evet, cılık kurdiyi giydim. Bunu burada herkes giyiyor galiba değil mi? Yani evet, Kürtlerin kıyafeti olsa da bu da cılık kurdiyi giydim. Bu da kıyafeti tamamlayan tesbihler. Aslında bende var evde, keşke
Getirseydim. Getirmeyi unuttuk. Selamünaleyküm. Yakıştı kıyafete. Bunu dün aldım ve kafamdaki şapkası, bu altındaki gömlek, yani tüm takım, benimdeki kuşak 35 dolara falan geldi. Şimdi Süleymaniye'deyiz ve merkezindeki çarşı pazarları gezip göstereceğiz. Biraz uğraşıyoruz. Kelimeler karışık, kelimeler karışıyor, kusura bakmayın. İşte daha 3-4 saat var. Süleymaniye, Irak Kürdistan'ının böyle Arap tarafıyla İran tarafında tam böyle sınır noktadaki tarih sahnesinde de aslında önemli bir şehri. Şu an yaklaşık 2 milyon nüfusu varmış köyleriyle de. Geçen sene, pardon 4 sene oldu. Hatta o videomda da vardır. Burada Türk bayrağı da satıyordu abi. Nasıl yapıyor ya? Bir şey yapıyor. Hamur. Yağda kızartılıyor, pişi mi deniyor sizde? Biz buna pişi. Selamünaleyküm. Biz buna pişi diyoruz galiba. Aynen. Ama biz buna yuvarlak küçük küçük yapıyoruz. Küçük küçük yapıyorsunuz ama bunlar satmalık ya. Burada kocaman pide gibi Aynen, yapmışlar. 4 tane 5 tane yapamaz da bir tane büyük veriyor. Serçava. Şey oluyor. Bak işte Türk bayrağı. Burada adam Türk bayrağı ile Kürdistan bayrağı yan yana. Irak bayrağı da var orada. Kimsenin bir şeyi karışıyor. Ama burada da abi şey yapıyor, kapalı pide. Gözleme daha doğrusu. Pide yanlış oldu. Soğanlı gözleme yapıyor. Bu arada yani Kürdistan bölgesinde biraz ekonomik sorunlar var diye duydum. Peki bu sebze meyvelerin fiyatları arttı mı? Yok. Onlar aynı. Bazıları arttı ama devlet işe el koydu, dedi ki işte indirim yapmanız gerekiyor. Onlar da işte gümrükten bazı şeylerden indirim yaparak bunların fiyatları sabit tutmaya düşürdü. Şimdi çok güzel bir yere geldik. Bunu anlatsana bize. Bu bitki nedir? Tam olarak ne yapıyorlar? Kenge. Evet, buna kenge diyoruz biz. Bu ekemiyorsun. Dağlarda mı çıkıyor? Dağlarda çıkıyor. Bu mevsimlerde. Evet, bu baharda çıkıyor normalde. Nisan, Mayıs gibi havalar yeni ısınmaya başladığında bu Aynen. dağlarda çıkıyor. Ama tadı çok güzel. Bunu Evet, yumurtayla. Bunu ben Ama daha... bunu kesiyoruz en üstte. Evet. Şeyleri kesiyoruz, dikenlerini. Bir de ışkın var, onu biliyor musunuz? O bizde revas diyoruz ona. Revas. Daha mevsimi gelmedi. Evet, ışkın da herhalde birkaç haftaya çıkacak. Mesela sorsana, patatesin kilosu ne kadar diye. Biraz kilo patate basan de bak buradan. Patate bahadara. 1000 dinar. 1000 lira. Domatesi de sorsana. 500. O sabitlendi, devlet sabitlendi. 500 de atmıyor. Yani 30 sen, 30-35 sen. 35 sen. Kilosu. Bu balıklar nereden? Nasıl? Balıklar nereden geldi daha canlı? Sudan çıkartıyor. Tamam, buraya kadar nereden geldi acaba? Bu bizde Arap bölgelerinde Göllerden. Evet. Bıyıklı balık. Sizde de bakla diyorlar. Bizde de bakla diyorlar ama bizde böyle bu kültür çok fazla yok. Yok. İran'da var, sizde var ama çok fazla yok. Bu baklayı haşlıyorlar, biraz da soslu bir şey de haşlıyorlar. Evet. Üzerine sumak, limon tuzu. Sumak şu. Evet, limon tuzu. Bu da baharatları. Sonra bizim şey gibi, bizde yani bardakta mısır var ya, Aynen. o mantık değil mi? O mantıkla veriyorlar. Yolda ya da bu aralar meze gibi de kullanıyorlar, böyle yağda kızartılıp. Öyle de yenilebiliyor. CSR orijinal imarati ve CSR'a. Orijinal imalat CEO Sezar. CEO kaçtı ya? O da bir tanesi bilmem bir şeydi. Parça kısımlarını anlıyorum. CEO kaç demekti? CSR'a orijinal ve CEO Hezar kaç demekti? 3 dinar, 2 dolar. 3000 dinar. Orijinal ve CSR'a. Yek du se Hezar. CEO Hezar, tamam. Abi diyor ki orijinalleri 3000'e satıyorum diyor. Muhammed, bu taksi mi? Onda hiçbir renk yok. İşte bazıları böyle devlete uymuyor ya da bazen arabasını tamamen boyuyor ya. Gidiyor bir izin alıyor bir hafta. Taksi rengine. Aynen. Bunları Söküyor, etiketsiz. Aynen. Bu Söküyor, boyadıktan sonra yine gidip takıyor. Şimdi mavi etiket. Süleymaniye. Burada taksilerin nereye ait olduğunu anlamak için mavi etiket yap. Bakın şurada mavi var ya. Mavi, bu Senin arabada Süleymaniye. kırmızı var. Kırmızı Erbil.
Kahverengi şehirler arası. Ha. Siyah doğu. Bu arada bakın burası Irak'ın eski plakası. Burada da yeni tip plakası var. Normal şey. Türkiye gibi olmuş. Aynen. Oh tatlılar. Bu tatlı ne Muhammed? Bu bizde şey diyoruz. Halavet necat. Ne? Ondan yapılıyor, şekerden yapılıyor. Un, şeker Evet. Bunlar Hindistan cevizi üzerindeki. ve şerbet. Evet. Şerbet yok. Şeker koyuluyor ya. Ha. Kendi şerbetini öyle yapıyoruz. Bayağı kalabalık ya. Bunlar ne kadarmış? Dur bir dakika. $1. 1500. Aynen $1. Evet. Bir dakika şimdi burada 1500 mi yazıyor? Evet. 1500. Evet. Acur 1 dinar. Kavun 1000 yani 75 cent. Aynen. Evet, armut 2000 $1'dan biraz fazla yani. Elma yine 70 cent. Portakal yine 70-75 cent. 1000 dinar. Acur da yine öyle. Çilek 2000. 2000. 2000 aslında çok pahalı şu an. Kestane 1000. Aa, Çin'den gelen mi acaba? O yenmez. Ben de öyle. Ah, tam Kürt abisi ya. Vallahi. Bunlar ne? Bu kanalizasyon temizleyicileri. Vay. Dayının tesbihlere bak. Bunlar plastik. Bunlar plastik, şunlar tohum değil mi? Evet. Bazıları tohum, bazıları da plastik. Bende onlardan var. Şu bunlardan aldım ben. Var ya, en az bak. Şu gruptan var ya, en az 50 tane var evde. 50 tane. Arkadaşlar bende 53 tane böyle tespih var. Instagram'dan takip edin. Yakında onları satacağım. Bu arada 1000 dinar böyle. Galaxy. Bir de şey yapmıyorlar onlar. Bak kitlenin çekişini göstereceğim şimdi. Ya bunlar böyle bir şeyler yapıyor. Ha, aynen. Ha. Ha, diyor ki böyle yapınca rengi daha güzelleşiyor. Tabii onlar bunu sürekli böyle yapıyor. aynen. Ha. Bir de böyle bazı yağlar var, onu sürüyorlar ellerine. Tamam. Rengi değişiyor. Çerçeve var. Şimdi oldu. Aynen. Ben hep böyle yapıyorlar çünkü diyorum biliyor musun bunları niye böyle yapıyorlar? Bu rengi değişecek yavaş yavaş. Yani bu tohum. Evet. Bende daha güzelleri var evde. Evet. Hadi gittik. Hadi gidelim abi. Maşallah dayılar ne kadar güzel. Ya. Aynen. Bunlar çeşit, bunlar pahalı ama. Evet, belli güzel onlar. Aynen. Neyse biz bununla idare edeceğiz. Ben çok bıçakmış, tesbihmiş, silahmış bu şeyleri sevmem, anlamam. Sırf yani şey geleneksel diye aldım. Şöyle ben çekeyim de. Süleymaniye şehrini İbrahim Paşa diye birisi yapıyor, burayı yerleşik haline getiriyor. O cami de o zamandan kalma. Ama galiba şu an ibadet açık olmayabilir. Ezan saati değil. Şu an açık da içerisi kapalı. Abi tesbih burada inanılmaz bir kültür. Yani her yer tıka basa tesbihçi dolu. Sorsana Muhammed coinler ne kadar? Ama ne tane sen de? İkisi 1 dinar. Türk parası. Diyor ki var bende bir iki tane, tanesi 300.000 dinar. 300 bin. Yani bunlar Eskiden bayağı bir paraydı da şu an bir şey Filiz ne demek? değil. Bağdat'ın eski parası, Irak'ın. Aynen. Burada da kullanılıyordu zaten. 1500 Yok 1981. 1981. Evet. Çok eski değilmiş. Aynen 1981'in. Neyse olsun, hatıra kalsın.
Diyor ki 200 senelik bizde şey var. Bunlardan var. Ben anlamam de. Derya ne alsan bazarı o Öylesin hazım abi. böyle adgarilom abi. Dastan hoş. Şu an devlet yemek veriyor ya. Onlar buraya gelip toplanmışlar. Onlar genelde şey mi? Göçmenler mi? Evet. Bak bu saatten gelmişler. Kadınları rahatsız etmeyelim. Evet. Oradan gözüküyor o yüzden. 3 3 saat var sıraya gelmişler. 3 saat var daha ve şu an oluyor. Şu an caminin avlusuna bu kadar giriliyordu ama şimdi dediği gibi kadınlar falan var. Burada da herkes Rahatsız karşı- etmeyelim çünkü Aynen. şey. Güzel Yoksa zorlamayalım. çeksek bile bir şey demezlerdi. Ama zorlamayalım. Şu an Somali'ye Ramazan'dayız. gittim ya ben. Dayak yiyorduk orada kameraya çekmesinden. Bu tespihi benim tesbihim olacak. Bundan sonra yolculuklarımda saklayacağım. Rengine bakın şimdi. Bakalım ileride nasıl bir renk alacak. 5 dinar kilosu. Kilosu 5 mi? Aynen. 1,5, 3, 6 yani 4,5 dolar. 4 aynen 4 dolar. 3,70. 3,70. Yo 3.30. 3,30. Aynen. 3 dolar 30 sent. Yani şu an 110-120 lira şunun kilosu. Bay Hazari. Nana. Her sefer yok ha boydane. 1000 dinarlık. Evet. 1000 dinar nasıl diyorsun? Bir yek Hazari. Ye kez tamam ben de ye. O kanalı koydu. Sen de anlat yekil. 16 tanesi bundan 16 tanesi 1 dinar. 16 tanesi 1 dinar yani Aynen. 1 lira. Ana. Öyle. Yani 1500'e kaç tane oluyor sorsana? 1500'e. Bay Hazari piyan sattı sen taneye. Üstü 24. 24 tanesi 1 dolar. Aynen. Yani Allah Allah. Öyle. Oğlum bazı şeyler burada çok pahalı, bazı şeyler çok ucuz. Das hoş bir. Herhalde bu arkasındaki şey Asurlardan kalma bir şey. Evet. Ve İngilizce 25 yazıyor ya o da ilginç. Evet. İngilizce, Kürtçe, Arapça yazıyor. 3 dedi. Evet. Kürtçe'de mi yazıyor? Irak'ın uluslararası parasında Kürtçe'de mi yazıyor? Evet. Selamünaleyküm. Selam. Where are you from? والله الحمد لله دباشي Where are you from? والله كرديش Kurdiş. ايه وش كان هذا كان Değişik yollarda. Değişik yollarda. ترك Türk. Türkçe anla. ها Türkçe bilir. Gözleri çekik diye biraz o yüzden sordum. Yo, bunlar Kırmanca konuşuyorlardı. Badini Kırmanca. bizde diyorlar. Ha bir dakika. Sizin... Süleymaniye değil bu. Tamam ha onu anlatsana. Bak. Bizde lehçe var. Tamam şimdi Süleymaniye'nin lehçesi farklı. ama bu Erbil kurmancı Erbil'e kadar kurmancı Erbil'den buraya doğru değişik. Sorani mi oluyor? Doğru. Süleymaniye başka, Doğuk başka. Peki sen Süleymaniye olarak bakma da Kurmancı ile Sorani arasında ne kadar fark var? Fark bayağı var. Bu arada Ramazan dolayısıyla böyle restoranların şeyleri kapalı. Yemek şeylerini göstermiyor. Evet. Evet Muhammed en pahalı şeyi göstereceğim dedi. Aa senin dedin bu mu? Aynen. Patates değil mi o? Aynen. Abi 25 anlatsana bunu. kilosu 25 dinar. Bunu anlatsana. Şimşek bu yüksek yerlere çakıyor ya dağlara Evet. falan. Oradan bir şey açılıyor. Kuyu. Yok kuyu değil. Küçük böyle belirli. Bunun altından böyle bir şey çıkıyor. Tadı da çok güzel. Şu an ne kadar kilosu? 25.000 dinar. 25.000 dinar. Aynen. Abi yıldırım toprağa düştüğü yerde böyle bir şey olurmuş. Tamam Aynen. belki. Böyle küçük bir yarık oluyor. O yarığı açıyorsun. Bunlardan 4-5 tane çıkıyor. Bazen bir tane, bazen 2 tane. Bulan zengin oldu yani. Aynen. Bu teyzeler hep böyle yeşilci satıyor burada. Benim burada 3. 4. gelişim ama size 2. kez video yapıyorum. Bu da kapalı çarşısı gibi ama şimdi hiç buralara girmeyelim. Zaten iftara biz Erbil'e doğru gideceğiz. Erbil'e iftara yetişmek için şu an geri dönüş yolculuğuna başladık. Bu adamlarda şey var abi. Böyle ambalajlıymış, mambalajlıymış yemiyorlar. Canlı canlı burada. Evet. Tavuk ne kadar acı burada şimdi? Tavuğun Tam mı? kilosu. Tam tavuk mesela. Kiloyu sen de yok kurban. Mürüş kamı. Göğüs mü, but mu ne? Göğüs. Aha 5, kilosu 5 dinar. Kilosu 5000 dinar göğüsü.
Bunlar da 3,5. Bütün tavuk 3,5. Kilosu 3,5. Ha, kilosu 3,5. Evet. Etin kilosu ne Bunlar kadar? temizlenmiş ya. Etin kilosu ne kadar? Kiloyu koşlatsan bu. Haşlaza 8.000 dinar. 1 kilo et 8.000. Evet ama dondurulmuş et. Tavuk Bir gör. de sizde böyle mesela böyle canlı böyle Yok. şeyler var ya, yasak. Evet. Hani sokağa istiyormuş falan. Doğru. Onun yüzünden Biz o zaman ikinciye tavuk yiyoruz. Allah'ım, ay kurban olurum ya. suyuyor. Evet. Güvercinler, her yerde bir şey var ya. Abi gerçekten şu köpekler ama yazık canlı hayvanlara. Allah'ım şu kedinin güzelliğine. Bunun fiyatını sorabilir miyiz? Hangisi? Abi o yavru bol tüylü kedinin fiyatını sorduk ve 50 dolar dedi. Seri içinden gidiyoruz. Kamerasına sıkan oldu hemen. Harbiden bu seferki gezdiğimde bir anormallik var ama çözemedim. Oysa ki kuru yerde kalmadı aslında. Kuru yer bırakmam aslında ama böyle oldu bu sefer. Şu an Süleymaniye'den Erbil'e iftara yetişmeye çalıştık ama yetişemeyeceğiz. Yetişemedik bir şey oldu yani. Bu tesbihe özel bir isim veriyor mu? Tamam. Kazvan diyoruz ona. Bu tesbihe gazvan diyorlarmış arkadaşlar ve bu tesbih tohumdan yapılıyor. Yani bir ağacın, bir şeyin tohumu. Zaten kazvan onun Ağacın adı mı? Evet, Tohum. bu tohumun adı. Ha. Ondan sonra ben saydım 180 tane var. Yani 99 tane mi sandım da değil. Yani bu şey için değil. Zikir için, Yok. tesbihat için değil. Bazıları Tamamen. var 300 tane var, bazıları var 100 tane ama çok eğer bakarsan bu çok düzgün değil. Bu ucuz, basit bir şey Ha, zaten. ucuz, Ben basit. öylesini aldım. Bunun esprisi de şu. Elinde böyle oynadıkça, bu tesbihle böyle oynadıkça bunun rengi koyulaşıyormuş. Bu kafamdaki pushi, bu pushi'yi ben Hebraman'dan almıştım. Siz onun videosunu dediğim gibi ben İran'a normalde aslında buradan önce gittim ama teknik bir sebepten dolayı Irak videoları önce yayınlayacağım, sonra buraya yayınlayacağım. Bu pushi bizim doğuda da var, Güneydoğu Anadolu'da da var. Bu böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 metre gidiyor. Çek. Buna bakın şimdi. Ne kadar geniş. Buna 2 tane Muhammed bile giriyor. Aynen. Bu böyle. Ondan sonra şey yapıyorsunuz. Şöyle öne alıyorsunuz. Çekiyorsunuz böyle. Çek. Şimdi böyle ilk önce bunu yaptınız. Bu normal bir şey. Lan 4 metreye böyle başım dönüyorsa siz 9 metre nasıl gidiyorsunuz ya? Bu 12 metre de var. Evet. Bol höpürdetmeli köpüklü bir son oldu arkadaşlar. Bu bölümde buraya kadar da izlediğiniz için teşekkür ederiz. Arkadaşlar videolarda gerçekten emek var, o yüzden beğeni yapıp yorumda yazarsanız seviniriz. Bu arada Muhammed'in ben Instagram'ını aşağı bırakıyorum. Ola ki Erbil'e falan gelirseniz hani rehber, mehber, taksi, ticari düşünüyorum ben şu an. Yok, ticaret değil, misafirim olarak Peki. geliyorsanız baş tavsiyesi. Ben Muhammed'in linklerini zaten diğer videolarda da bu videoda da bıraktım. Selam sabah edersiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Muhammed sağ olsun. Allah'a emanet olun. Sağ olun.